Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman yang kuat, sehingga di subuh yang mulia ini kita dapat kembali melaksanakan suruhan-suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, di antaranya ialah sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Harapan kita, setiap kita mengamalkan satu amalan, mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan segala yang kita amalkan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amal simpanan keselamatan kita di dunia, di dalam kubur kita, sampai ke akhirat nanti, dan menjadi sebab kita dirahmati oleh Allah, disayang oleh Allah Ta'ala, sehingga kita dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh kali ini kita akan memulai membaca kitab Al-Mawa'idul Usfuriyah, ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad bin Abi Bakar Al-Masyhur yang dikenal dengan Usfuriyah, yang mengumpulkan 40 hadis serta cerita-cerita yang berhubungan dengan hadis yang beliau tulis. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin, wassalatu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Wa ba'du, kemudian daripada itu, jar sidin, fa innal abdal muzniba Muhammad ibn Abi Bakrin rahimahullahu ta'ala, maka bahwasanya hamba yang berdosa, yaitu yang bernama Muhammad bin Abi Bakar, ba'da tuli khaudihi fi bahri dzunub, sesudah berkepanjangan bernyelam di dalam lautan dosa, ujar sidin maakui bahwasanya panjang lawas sudah, jar sidin, berbuat dosa, wal isyan, dan kemaksiatan, talabu ridar rahman wa mukhalafatu syaitan. Maka orang nang banyak dosa ni, aku ni, jar sidin, handak menuntut ridha Allah, ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat Rahman, yang bersifat pengasih penyayang, wa mukhalafatu syaitan, dan ingin menyalahi daripada perbuatan syaitan. Karena gawian-gawian dosa, gawian-gawian maksiat itu adalah maulah murka Allah, maulah syaitan senang. Maka jar sidin, aku handak jua menuntut ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku handak kaya apa supaya syaitan itu marah, jar sidin. Artinya, ampih sudah kita berbuat maksiat, ampih kita berbuat dosa, maka kita akan mendapat ridha Allah. Yang kedua, syaitan marah. Wan najatu minan niran, dan ingin mendapat keselamatan daripada api neraka. Bila kita itu bernyelam di dalam dosa, artinya berkecimpung dalam dosa, itu kita Tuhan sarik, syaitan ketuju, dan ada harapan kita itu masuk api neraka. Karena orang-orang nang dimasukkan Allah ke dalam surga itu orang nang bersih sudah, orang nang kada bisi dosa. Kalau inya tabawa mati dosanya, maka kadada lagi taubatnya sudah. Taubatnya ya disiram, ya dirandam dalam api neraka. Amun kita dalam dunia ini, taubat kita masih ada lagi. Istighfar, bawa sembahyang, mulai kita di rumah tuh lah. Ya kah, bejalan batis nih. ke masjid, kendaraan misalnya, mulai kita tulak itu, itu sudah amalan penghapus dosa sudah. Tidaklah berangkat, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, berpagi-pagi seorang muslim ke masjid, kecuali langkah-langkahnya itu adalah sebagai penghapus dosa dan mengangkat derajatnya di dalam surga. Sekali kita maangkat, sabuting dosa habis. Sekali kita menurunkan batis, sabuting dosa habis. Hitung ja buliknya kena berapa. Itu belum sampai ke masjid lagi. Nah, setelah sampai ke masjid pulang kita sembahyang, nah, baitikaf macam-macam. Itu semuanya adalah istighfar kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi mulut kita astagfirullahaladzim, astagfirullah, makinnya lagi sudah. Gawian kita aja itu sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala penghapusan dosa. Harapan kita bila kita nilah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh sembahyang, ya kan? Maka insya Allah mun kita habis umur jua tuh dosa habis sudah. Dosa habis sudah. Kenapa yo? Karena saban hari kita menghapus dosa. Nah, saban hari kita mengamalkan amalan nang dianjurakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ya jelas bila kita nih orang nih berdosa, kita nyata sudah ada dosa sudah. Cuma mau haja sembahyang, apalagi kita sembahyang berjamaah sudah. Insya Allah selamat aja orang itu. Insya Allah, kenapa ya? Karena ya tadi segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala itu rata-rata nang pamulaan menjadi kelebihannya adalah penghapus dosa. Salaman kah menghapusakan dosa, senyum-senyuman kah menghapusakan dosa, apa haja gawian ibadah kita tuh, hadiah nang pertama nang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, dosanya habis. Lalu kita menggawi itu misalnya, walaupun ada dosa jua, tahapus, tahapus, tahapus itu. Nah, jadi harapan kita ada selamat daripada api neraka. Mudahan selamat barataan gitu ya. Nah, karena kita ini nyata kada tahan lawan api neraka tuh sudah. Kada usah api neraka, api dalam dunia karena puting rokok aja maangkat batis ya. Kaya apa aja gagahnya, kaya apa aja hebatnya manusia, tetap aja kada tahan lawan api. Aku tahan aja lawan api dalam dunia ini, udah taguh jua sudah aku aja. Lain kisahnya. Api neraka tuh kada kawa ditantang-tantang. Ya, kita nih diciptakan dari, iblis telah diciptakan daripada api. Jadi iblis, aku mun masuk api neraka tahan aja aku daripada api jua sudah. Tapi api dalam neraka ini nih lawan api nang Allah ciptakan iblis ini, iblisnya sedikit banar apinya. Sedikit banar. Sedangkan api neraka ini ribuan tahun Tuhan maniupnya. Malaikat disuruh maniup sehingga panas banar. Nah, kita nih daripada tanah ya kak. Nah, bila begusuk ada daki. Nah, aku diciptakan daripada tanah jua jar. Ambil tanah tuh dipuntal ganal-ganal ya lah, tawakakan, buang tuh bincul jua. Tanahnya itu. Nah, sedikit aja kita ini sakit jua, apalagi api neraka makinnya ya sudah. Apalagi memang kita kada tahan tadahulu sudah. Sudah sadang aja kita sudah ya Allah, umur ya kita sudah tuha, sudah senang aja kita sudah, umpati aja sudah. Umpati kebaikan aja sudah. Mudah-mudahan kita ini dasar takdirnya baik gitu. Karena jar Guru Fadlun semalam, kita ini nang ditakdirakan Tuhan tuh diantaranya umur, razaki, nah, jodoh tuh ya jua, ya lah. Udah nang lawas mamaram sakalinya bininya tetangga sebelah. Udah lawas sudah menyimpan-nyimpan, hanya urang dapatnya, ya jodohnya lain. Kemudian nang keempat pulang, nang ditakdirakan Allah Ta'ala, syaqiyun am sa'idun. Kita ini termasuk nang celaka kah, nang beruntung kah? Kita ini termasuk orang nang pacangan masuk surga kah, masuk neraka kah? Itu sudah ditakdirakan Tuhan sudah. Nah, cuma aja sin semalam apa ya? Apabila kita di dalam dunia ini ketuju sembahyang, ketuju ke masjid, ketuju kebaikan-kebaikan, ketuju kita mengamalkan, ada guru menyampaikan, handak menggawi kita jua nang baik-baik nih. Maksiat kita kada tapi handak. Itu sudah alamat sudah. Tanda bahwa kita memang ditakdirkan Allah Ta'ala beruntung, mudah-mudahan sampai akhir itu aja lagi sudah. Nang bahayanya ini kita ini diiringi syaitan. Syaitan ini kada ridha inya kalau kita ini beruntung. Allah Ta'ala maulahakan neraka tu kada gasan kita, kada, padahal gasan syaitan, gasan iblis. Tapi inya minta izin lawan Tuhan mancari kawan. Ulun siap apa nang jar pian, apa syaitan tu dikutuk, dilaknat macam-macam, inya menerima. Tapi aku boleh minta kawan, jarnya. Kawannya siapa? Manusia. Cari haja Tuhan. Nah, ini nah cari haja Tuhan. Ya itu tuh kita tuh kadang-kadang sembahyang, ya Allah, rajin. Kadang-kadang zuhur 4.30. Untung sembahyang pulang ya. Mun kada sembahyang makin nyai lagi jar misalnya. Ada nah, nang kaya itu kita rahat lamah-lamahnya iman tuh nah. Rahat kita lamah iman lalu iblis menarik kita. Pas waktu itu Izrail datang. Ya am sudah. Mati kada sembahyang kita. Maka sakali kada sembahyang diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam neraka 500 tahun. 500 tahun sakali kada sembahyang tuh diancam Tuhan. Bila inya kada sembahyang 500 tahun. Ini setahunan kada sembahyang misalnya. Kadanya setahunan am, seumuran. Misalnya berapa tahun kita? Beparak di higa urang mangawah aja kita tuh, masya Allah. Bejauh, bejauh, bejauh kanakan, panas-panas ya kan. Udah mau kita paling kita pahadangan umpat mangawah aja, mbah itu kita kipas angin lagi sudah. Ya. Nah, jadi kada kawa dilawan-lawan. Kada kawa dilawan-lawan nasihat-nasihat agama Allah Ta'ala nih lah. Dan seharusnya kita bersyukur apabila ada orang tuh nang menyampaiakan. Sebab kena pasti sudah, pasti mencari kena kebaikan-kebaikan kita. Tapi karena kita kada pernah duduk di majelis ilmu, kada tahu nang mana gawian baik. Ya kah? Lalu sehingga kadada kebaikannya kena. Amunnya baik jua, iblis mairingi, ada tuh nang kada ikhlas, sombong kah, ria kah, apakah. Nah, itu jadi parlu kita itu napa ngarannya duduk di majelis ilmu, napa nang disampaiakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kita yakini haja bujur jar Nabi itu, itu aja sudah, dan kita tunggal dikitan maamalakan. Nah. Waddukhulu fi daril jinan, dan jar sidin aku baharap jua handak masuk surga. Walam tamsah lahu nafsuhu suluka sabilil aman, dan tidak mendapat oleh diriku akan jalan kasalamatan nang aman bujur jar sidin, ghaira annahu wujida fi hadisi khairil insan, selain bahwa aku mendapati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Man jama'a arba'ina hadisan fahuwa fil afwi wal ghufran." Siapa yang mengumpulkan 40 hadis, maka dia di dalam keampunan dan kemaafan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidin berharap, berharap jar sidin mendapat ridha Allah, mendapat keselamatan itu daripada mengumpulkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan memang ada hadisnya. Siapa jar Nabi mengumpulkan 40 hadis, maka orang tu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengharap aku jar sidin, mudah-mudahan dengan aku mengumpulkan hadis 40 macam ini, aku dimaafi dan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sidin maambil pengampunan Allah malewat menulis hadis. Dan kita memang harus ada baisi simpanan amal nang mana kawa menyelamatakan kita di akhirat. Harus ada baisi rahasia gawian nang bujur-bujur kira-kira kawa kada salamat kita di akhirat. Ada tiga orang ya kalo, tiga orang di zaman dahulu jar Nabi takurung dalam guha. Takurung dalam guha. Bah, bejalanan betiga ini kakadapan hari, dah kita bemalaman haja dalam guha sudah. Bemalam, babaya masuk, brak, tatutup pintu guha nih. Jadi ujar nang betiga nih, kadada salamat lagi kita sudah. Nyata mati kita di dalam sini sudah. Bawa HP kadada. Jangka wahini ya Allah kadada mambawa apa-apa. Dan kita kada kawa manunjul pintu guha ni, urang kada nang tahunya. Ha, makanan kita terbatas, 2-3 hari mati. Kaya nang kapal selam nang buhan tentara ya Allah, nah kadada lagi sudah janya. Habis nyata sudah. Nah, pernah terjadi di zaman dahulu jadi batiga ni takurung dalam guha. Kaya apa kita supaya salamat nih? Kita nih handak salamat nih. Sedangkan membuka pintu guha ini kada kawa betiga kita dan kadada yang tahunya. Ya kaya zaman wahini kan ada HP, tolong anu mobil anu nah, ini kami takurung di ini nih, kawa aja menolongi. Ini kadada yang menolonginya. Kecuali ujar di antara mereka nih, kita batawasul lawan gawian kita. Kecuali kita maandalakan amaliyah kita masing-masing aja sudah. Kalau bujur-bujur sahih, kalau bujur-bujur ditarima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti salamat kita. Ayo, masing-masing kita bertiga cari situ nah bertiga kita. Dia bertiga. Aku ada bisi amalan jar. Harus ada supaya salamat. Ya Allah, Ulun baisi mama abah ulun. Abah mama ulun tuha sudah. Dan ulun kada pernah mendahuluakan diri ulun, kaluarga ulun, anak ulun barataan, kecuali ulun dahuluakan mama abah ulun dulu. Pernah ulun, jar sidin, mencari kayu, mencari kayu lalu menyiapakan anu, menyiapakan susu, segala makanan macam-macam sudah. Ulun bawaakan lawan mama abah ulun, sakalinya taguring sidin. Bakisah lawan Tuhan nih. Artinya amal saleh saurang nih kawa kada diandalakan di hadapan Allah. Nah, ulun ni kada suah mandahului kuitan, mesti didahulukan kuitan dahulu. Nah, ini kan amal saleh ngarannya. Mun kita ini kan badahulu, "Ma, makanan, lambat habis," jar. Tinggal tulangnya wara lagi sudah, atau kapalanya wara lagi, tinggali lagi sudah. Nah, ini kita kada kawa baamal saleh ini nih, lewat situ tuh. Kada suah mandahuluakan orang tua, anu, nah, diri saurang, anak saurang, bini saurang, kada suah. Pokoknya nomor satu mama abah dulu. Jar sidin nih, lalu manyiapakan makanan, segala nang minuman. Sekali diantar, sekalinya mama abah nih mengaruh, guring. Jadi jar bini, "Udah gin, kita makan gin dulu. Kita makan ja gin dulu sudah. Ma abah kena baisa, mama kaina guring jua sidin." "Hah, kaina dulu. Mama dulu, abah dulu," jar. Nah, kaitu. Ujar nang tadi nang takurung di guha tadi nih, bakisah lawan Tuhan kaitu. Ya Allah, nah. Ulun kada suah mandahuluakan. Anak ulun pulang datang, "Ma, lapar, Ma, Bah, lapar, Bah." "Kaina dulu ni nah, ninimu ni nah, belum makan lagi," jar. Nah, ini kan luar biasa orang tuh taatnya lawan orang tua nih. "Mama ikam ni, ninimu ni kada makan lagi," jar nang bini. "Kaina dulu," jar nang laki, "kaina dulu." Wah, dingin nasi, dingin banyu susu segala macam-macam deh. Kada, nah, mama abahnya guringnya handak digarak kalau hanyar guring. Handak digarak kalau kada puas guring, macam-macam ai. Sampai subuh hanyar bangun. Dingin sudah. Babangun. Nah, ma ni mama, ma ni bah nih. Ni banyu bah ni nah, anu nah, makanan pian. Nah, makan lagi sudah sidin situ. Hei, jakanya nang anu tuh, jaka nang kuitan nang paham pulang. Ni, Cok, ni nah, ni ikam makan badahulu. Nah, itu nyaman jua. Ini kadada izinnya lagi. Anak mendahului kadada izinnya. Jadi, ni bah, makan bah, ni bah. Ya kaji, masya Allah. Lah makan lagi. Ya Allah, jar sidin. Amun gawian ulun tuh nah diterima oleh Allah Ta'ala, diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolongi kami ni nah, salamatakan kami daripada takurung dalam guha ini. Mun itu gawian dan ulun selalu mandahuluakan mama abah ulun, kada suah anak ulun badahulu, abah macam-macam dahulu, mesti kuitan dahuluakan. Amun itu engkau ridai ya Allah, salamatakan ulun ini. Kanya pian kada lawas guha tadi nih, pintunya bakit nih, ker, ya, bapak bagisir pintunya tadi kan. Berarti itu gawian baik itu. Berarti itu amal saleh ngarannya. Amal saleh ini biar ngalih kita nang bujur-bujur ditarima Tuhan tuh. Ya, amun kita bakisah-kisah, menyebut-nyebut, kemudian pulang bersombong-sombong, baria-ria, itu kita belum tentu di hadapan Tuhan ganal kita, walaupun nilainya besar. Tapi jar Tuhan halus, halus banar nilai ikam itu. Padahal ganal kita. Kenapa ya? Kita mahambur kisah tarus. Kita nang ini kada tahan. Kada tahan kita ini baamal ni, kada kawa surangan menyembunyiakan. Malam tadi malam Jumat alhamdulillah surang jar anu witir tagawi. Oh, betakun kada. Tahajud belum tiap malam aja sudah jar. Ikam pang sembahyang aja, jar kawan nih kada aku jar taguring aja. Alhamdulillah aja. Alhamdulillah jua apa nyoba kisah tadi tuh nah. Urang kada betakun kada. Ini kada jadi amal saleh nang rahasia lagi sudah. Kada ganal lagi di hadapan Allah Ta'ala. Ini kalau kita minta tolong, ya Allah, bisa kada selamat kita. Kawa menyelamatakan. Sudah, nah, tapi kada kawa kaluaran lagi buhannya nih. Ayo ikam pulang jar. Apa cari-cari. Ya Allah, ada baisi amal saleh jua. Ulun baisi sapupu. Anak saudara, sapupu ngarannya. Bungas urangnya. Aku ni lawas handak jar sidin, bakisah lawan Tuhan ini. Aku ni lawas handak lawan inya tuh sudah. Cuma kada ada kesempatan lagi. Ya. Lalu datang ka wadah aku, "Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada kah duit behutang sehari 2 juta? Keperluan nang di rumah macam-macam." Ada ya duit ha? 3 juta kan ada. Cuma masuk dulu, masuk dulu. Masukkan dulu. Napa? Aku hakun ai mautangi ikam, tapi kita kakamaran. Mapa? Itu pang. Kada, jar nang tadi tu, kada, ulun kada hakun, kita kada halal. Ayo, ayo gitu, cari ai ikam ke lain. Kada lawas, karena kada ada lagi nang nyamannya kira-kira waktu itu tuh. Bakisah lawan Tuhan nih, datang pulang. Sampai tiga kali datang. Ayo ha sudah. Tutupi pintu barataan. Kamar kancingi lah. Nah, mana nang pina anu tu tutupi barataan. Sudah tinggal maandak wara lagi sudah. Jaka cincin tu tinggal mamasang wara lagi. Udah duduk di atas paha sudah. Nih si biniannya nih jadi jenang bini nih. Sabuting lawang lagi nang kada ditutup. Mana jar nang laki, kada ada lagi jar nang, kada ada lagi sudah. Ada pintu Allah lagi. Tuhan melihat kita nih kaya apa nih? Ittaqillah, takutan lawan Allah, ayo kita kaya apa nih? Kanya nang laki nih, ya Allah, astagfirullahaladzim. Dah, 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 pakai baju-baju. Nih duit nah, napa handak bawa, bawa barataan. Kada jadi sakalinya menggawi tadi itu, padahal pas banar tinggal maandak wara lagi. Cuma ada diberi Tuhan kesadaran tadi nih. Betul ngalih mencari pian mun sudah baandak di paha tadi tuh. Urangnya bungas, urangnya sesuai lawan selera saurang pulang. Tiba-tiba kada jadi. Luar biasa tuh pahalanya tuh. Kada jadi berbuat maksiat nih, berzina macam-macam. Kada jadi. Udah duit ke berapa handak bawa barataan. Nah, babaju. Ya Allah, jar sidin. Amun itu tuh nah, yang kau ridai, ulun kada jadi tadi tuh. Salamatakan kami ini nah. Kan ngalih itu, gawi itu amal saleh itu. Saban hari kita melihat macam-macam kita, tapi kita tahan bujur-bujur. Tapi kita jangan dilawan-lawani maksiat, aku tahan aja mun ada di hadapanku betelanjang, biasa ya aku jar. Mah belum tentu ya kan. Bisa nang menghantam jua. Karena jangan dilawan-lawani maksiat itu tuh. Bagi kita, kita ini barataan katuju aja gawian maksiat tuh, katuju aja, cuma tahan gitu aja sudah. Apalagi orang tuh memang mantan jua sudah. Mantan anu playboy jua nang katuju nang ka pembatuan, katuju macam-macam. Pas batobat misalnya, bah ketika kita mendengar musiknya tuh kan, nah begidik kepala aja. Cuma ya Allah, kada, kada, kada aja, kada warai. Ada aja nang mendatangi, aku bayariakan aja, aku mongkosinya aja, bisa turun pulang tuh. Jadi jangan di, udah tuh kada justru sudah. Kalau perlu kita melewati gan jangan. Nabi kita waktu Isra Mi'raj adalah waktu sidin melewati tempat maksiat, tempat dikutuknya bubuhan Kanaan, bubuhan apa ngarannya, Nabi Lut, macam-macam. Ya Tuhan, ya Jibril, belaju kita. Jangan, jangan anu, belaju bila melihat tempat maksiat itu, belaju seharusnya, atau kita cari jalan lain. Jangan kita lewat jalan sana. Kenapa? Ada pemandangan di situ jar. Sedangkan di situ tempat turunnya azab misalnya, tempat maksiat. Nah, kalau Nabi baru itu disuruh belaju. Ada kita kan cari aja situ tempat duduk barang satu tumat jar. Nah, kenapa ya? Karena memori kita di situ banyak keganangan bahari-bahari di situ. Nah, jadi ya Allah, amun engkau tarima ulun kada jadi berzina itu nah, engkau ridai itu ulun kada jadi tadi itu, membantu kawan tadi, membantu sapupu tadi itu, selamatakan kami nih ya Allah. Kada lawas pian, tet, ya. Nah, cuma kada aku basusup lagi. Artinya tuh mahal Tuhan manukari, manukari amal salehnya tuh nah. Bakti lawan orang tua tuh larang harganya di hadapan Tuhan itu. Itu kawa memadamkan api neraka. Itu aja sudah. Di dunia aja kita beruntung sudah. Apalagi di akhirat makinnya. Sama gawian tadi tuh, maksiat tadi kada jadi tagawi itu nah. Kada jadi. Padahal tawaran di hadapan mata sudah, kesempatan luar biasa, kada jadi, larang ditukari Allah Ta'ala itu. Nah, buktinya apa? Nah, bekitar pintu guha tadi itu. Itu ngarannya amal saleh, amal rahasia nang harus kita baisi. Nang katiga, bos rupanya nih, bos nih han, baisi anak buah banyak. Ulun nih baisi anak buah banyak, ya Allah. Lalu waktu babagi gaji, bagi misalnya 2 juta seorang, nah, bagi. Seikung sakalinya garing. Mana si anu, mana? Aro, mana Aro, ya. Garing sidin jar misalnya kadada. Ai jar. Dah. Soalnya kada turun lagi, ampih begawi. Duit tadi itu kada terunjuki lagi, mungkin kada tatamu alamat di mana. Lalu duitnya tadi tukarakan sidin ka kambing. Dimudalakan oleh bos tadi nah, kumudalakan ya, mudalakan. Baanak kambing, baanak sampai sagunung. Sampai sagunungan tuh kambing nang tadi nang 2 juta tadi tuh ja. Ya, nah sakalinya kada lawas, mungkin 5-6 tahun. Assalamualaikum, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, siapa pian? Ulun dulu anak buah pian, Pak ai. Gaji ulun semalam mana? Ulun belum ambil lagi. Oh, ikam kadang kada maambil sama ini. Ada, ya kita jalan, yang penting aku. Tuh, dari sana sampai ke sana, nang kambing rahma 500 ikung tuh, ya itu gaji ikam. Hah? Maka 2 juta haja gaji ulun semalam tuh. Iya, ikam kada maambil, kumudalakan, kuganal, kukembangakan, ya nang itu tuh nah pun ikam barataan. Babagayaan pian jangan mahulut-hulut ulun nah, jangan anu nah ulun nah. Ulun anu handak duit 2 juta haja. Ya itu nah duit ikam jar sidin. Bujuran kah? Ih, ambil barataan, langsung sugih. Kada suah kada lah membawa sagunungan kambing seorang aja. Ya Allah, jar sidin. Amun itu tuh nah engkau ridai ya Allah nah. Ulun ni manyimpanakan duitnya ni sampai ulun kambang, sampai ulun sarahakan barataan. Amun kita 2 juta aja nah kita di sudah. Memang saitu gajinya, ya lah. Memang saitu. Padahal kita kambangakan jatah inya tadi itu kada bakisah kita. Nah, ini lain amal saleh ngarannya, amal salah itu. Amal salah itu. Nah, dan itu ngalih, ngalih itu. Ini berlawan-lawan nafsu ya Allah, duit ampun pasti kita. Bapadah kada, bapadah kada pada itu kambingnya, bapadah kada, bapadah kada. Jar syaitan, napang bapadah. Duitnya 2 juta aja. Namun kita, ya Allah, tapi sidin tadi tahan, ya Allah, amun entong kau ridai, salamatakan kami ini. Kada lawas gugur batu tadi, dah gugur ke bawah, belubang langsung. Nah itu, jadi sidin kalau pengarang kitab ini berharap mengumpulakan hadis Nabi 40 buting dilajarakan. Nah itu jar Nabi kita mendapat keampunan Allah. Itu kita pang napa? Harus ada kita beisi. Napa kah, napa kah? Memberi urang kah? Kada usah bekisah lagi memberi urang tadi itu. Membiniakan kawan kah? Kada bekisah, jujurannya ada nang memberi misalnya. Apakah, apakah? Kan ada di zaman di akhir Nabi bekisah nih. Urang ahli surga lewat. Sakalinya urang naraka nih. Mahiyau, "Wahai Pulan bin Pulan. Wahai Pulan bin Pulan, sini." Mungkin menyambat ngaran siapakah? Mahingga ya, ada apa? Ikam ingat lawan aku lah, jar sidin. Ingat lawan aku lah, kada tahu. Aku ini dahulu rumahku tuh di pinggir jalan, lalu ikam semalam itu tuh lalu di hadapan rumahku minta banyu. Kubari sagalas banyu ikam kehausan. Ada kah banyu, Cil? Ada kah banyu, Pak? Minta banyu pang sacangkir pang. Oh iya kah? Nah, sagalas banyu. Ya aku nih memberi ikam banyu. Nah, ikam dahulu ingat lah. Nah, oh iya kah jar sidin. Nah, pintaakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat aku memberi banyu ikam tuh nah. Mintaakan syafaat lawan Allah Ta'ala, tolongi aku nih nah daripada masuk neraka. Kebaikannya secangkir banyu aja pernah memberi. Tapi itu kebaikan, tapi itu amal saleh nang ikhlas bujur-bujur. Ya Allah, tuh Pulan bin Pulan nang masuk neraka itu nah, si anu bin suah dulu memberi ulun banyu secangkir. Tolongi ya Allah. Nah, urang ahli surga pasti dikabulakan doanya sudah. Tolongi ya Allah, bangkit dia daripada api neraka. Jadi jar Tuhan, wahai malaikat Malik, tuh si Pulan bin Pulan bangkit dia daripada api neraka, bawa dia ke dalam surga. Han, secangkir banyu aja ada amal salehnya, itu dicari-cari kita. Intinya kita di akhirat kena itu mencari-cari gawian yang baik-baik. Mudah-mudahan kita nih selamat barataan ya lah. Kawa kita nang nih kebaikan-kebaikan kita nang sembahyang ikhlas bujur-bujur kita. Nang bilal ikhlas, nang azan ikhlas, nang imam ikhlas, nang bebacaan ikhlas sudah kita. Untuk umat Nabi aja sudah, pokoknya niat kita handak masuk surga gitu aja. Ya lah, handak masuk surga aja sudah. Jamaahnya pulang mendatangi pulang. Nah, ini jar sidin itu. Maka mudah-mudahan aja sidin, aku aman daripada murka Allah dan aku akan mendapatkan cita-citaku di akhirat, yaitu masuk surga jar sidin, dengan tadi itu amalan. Kemudian hadis yang pertama. Nah, mukadimahnya aja. Nyawa ini lambat anu waktu ya lah. Nah. Hadis nang pertama nang ditulis sidin nih, riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, annahuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Jar Nabi nih. Ar-rahimun, orang yang bersifat penyayang itu akan mendapat kasih sayang orang yang penyayang, yaitu Allah. Orang yang bersifat penyayang akan disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat penyayang. Irhamu man fil ardi. Kasih sayangi olehmu orang yang ada di bumi, yarhamkum man fis sama. Akan menyayangi akan kamu orang nang ada di langit. Ini Nabi kita mamadahi. Ujar Tuhan, ujar Nabi nih, orang yang penyayang, orang nang bersifat kasih sayang, Ya kah? Urang nang pangasianan nih, itu disayangi Tuhan. Oleh karena itu, jar Nabi kita, sayangi urang nang ada di bumi, pasti menyayangi urang-urang nang ada di langit. Para malaikat sayang lawan kita. Maka bila Allah Ta'ala ini sayang, Tuhan kada sayang surangan, bahabar. Wahai malaikat, jar Tuhan, aku sayang lawan, wahai Jibril, aku sayang lawan Ustaz Jauhari, sayangi ikam jua. Malaikat Jibril disuruh menyayangi Ustaz Jauhari. Sehingga Ustaz ini lancar urusan inya. Malaikat Jibril pulang bahabar pulang, "Hai segala malaikat-malaikat, aku sayang lawan Ustaz, sayangi inya, wahai seluruh malaikat nang ada di langit dan di bumi." Sehingga malaikat itu sayang lawan kita. Kaina malaikat ini pulang pengumuman pulang, "Hai orang-orang nang ahli bumi, aku sayang lawan si anu bin si anu, Tuhan sayang lawan si anu bin si anu, sayangi inya jua." Nah, sehingga inya tu disayangi urang. Karena inya tu panyayang. Ya, bila kita itu panyayang, ayo ja, yakin-yakin aja kita itu nyaman hidup di dalam dunia ini, nyaman. Kenapa yuk? Karena disayangi orang-orang nang panyayang, disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, di zaman Nabi itulah ada sahabat Nabi ngaran Aqra ibni Habis. Ini beisi anak 10. Aqra ibni Habis ini beisi anak 10. Lalu waktu Nabi kita, waktu sidin datang ka wadah Rasulullah, sahabat Nabi nih. Lalu Sayyidina Hasan, lalu, "Sini, sini, sini," jar Nabi. Dicium Nabi kita. Sayyidina Hasan nih dicium Nabi kita. Bingung Sayyidina Aqra ibni Habis nih. "Hah? Ya Rasulullah, pian cium cucu pian kah?" "Iya," jar Nabi. "Bagarang?" "Ulun beisi anak 10, ya Rasulullah, ulun kada suah mencium. Ulun beisi anak 10, kada suah mencium anak ulun lagi." Cangang Nabi kita. Masya Allah, ya. Artinya ini luar biasa, mun 10 beisi anak kada suah mencium tu talalu banar. Ya, beisi anak 10 kada suah dicium kuitan. Kaya apa? Panyayangnya tu kadada. Lalu jar Nabi kita, "Man la yarham, la yurham. Man la yarham, la yurham." Siapa yang kada panyayang, kada disayang jua. Pian mun kada suah mencium anak, jangan harap dicium anak jua. Bila mun pian nih kada panyayang, jangan harap disayang, itu aja sudah. Nah, mun kuitan wan anak, kalau kita lagi halus kita sayangi, harapan kita kaina inya nih lah, inya mun kita sudah tuha nih. Iya, Ma ai, wan ulun aja, Ma ai, pian wan abah, wan ulun aja, pian kada usah begawi lagi, Bah ai. Wan aku aja, Bah ai, sudah aja. Anak sugih-sugih sudah, ya kalo. Karena inya disayangi lagi dahulu. Tapi wahini pian kada bamodal sayang tu, kada cukup lagi. Harus bamodal ilmu agama. Mesti harus dilajari kuitan tu nah. Kuitan ikam, ikam durhaka, kada bulih, kada bulih ikam mahulut sidin, kada bulih ini, ini. Kada, bila inya kada belajar agama, pian dihulu-hulutnya kuitannya. Inya kada tahu harga kuitan tu berapa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyebab inya masuk surga, penyebab inya selamat, penyebab inya beruntung dunia, beruntung akhirat itu, itu. Tapi inya kada beilmu, ya ditimpasnya kuitannya. Ya, nang kuitannya handak bila-bila napa ngarannya pina lawas bailang wadah anak. Seminggu, Ma ai, dah pian wadah ulun. Wadah kaka nang di Tanjung tu pulang datangi, ulun tarus haja. Nah, asa karugian mambari duit lawan mama abah tu karugian banar. Magin bisi bini nang durhaka lawan kuitan tadahulu maginnya ai. Handak bari duit di hadapan bini, mencileng bini. Berapa bari mama tu, bari abah berapa? 500. 20.000 cukup ai, jar. Terpakai tahu lah, duit banyak, sidin diam-diam wara lagi, kada gancang jua makan apa. Sini aja, dihurupinya, nang 100 tadi harga 20 aja nah aja. Hah? Nang kaitu makinnya kita tapabini urang nang durhaka urang tua. Makinnya kita seorang, padahal keselamatan kita ada di situ. Padahal mamanya ini sayang banar lawan anaknya, apa kurangnya? Apa kurangnya aku nih guru ai, apa kurangnya ulun menggaduh anak ulun, nyaman banar anak ulun sudah disakulahkan, urang nukar memuturan, anakku mutur bujuran. Segala-galanya sudah sampai napa-napa. Eh, sakalinya wahini, ya Allah, ulun bila bailang ka rumahnya, dicilinginya, bila bailang ka rumahnya, ditulisinya, cepeti bulik ja, yang lawas-lawas. Lewat inya kah, lewat bininya kah menyampaiakan. Durhaka sakalinya anak nih. Nah, ini mungkin kurangnya ada tuh. Di antaranya jar ulama kurangnya tuh ilmu. Sakulahkan ka mana semalam inya tuh? Sakalinya bisi guru, gurunya nang malajari inya tuh bamusuh jua lawan kuitan. Jadinya malajari murid nih, kam kada apa-apa aja. Mun mama ikam salah, tagur. Mun abah ikam tempiling abah ikam, aku pang manampiling abah aja. Jar gurunya nih han, bungul banar ya lah. Sehingga muridnya wani jua lawan kuitannya. Kalau di pesantren tuh pian lah, nang pertama datang tuh kaya apa supaya anaknya ini mencium tangan abah mamanya. Dimatiakan rasa sombong inya tuh, kada ikam kada apa-apanya, ikam tuh ini macam-macam. Sehingga bilanya datang orang tuanya, nah, bersujud. Masya Allah, tetangis kuitannya. Ada nang bakisah itu. Anak ulun guru aja kada suah mencium ulun lagi, cium tangan kada suah. Wih, ini zaman cium nah. Sekalinya abahnya nah kada lagi mahar duit nih nah, mahar, maambil berapa kabat duit. Dicium oleh anak, mun dahulu jadi tuyul anaknya nih. Belum abahnya berhitung, hilang dua lambar sudah. Kadang-kadang nang bini jadi tuyul, ya Allah. Nah, tapi imbah sudah anak sekolah, sabulan aja diandak di situ. Minta maaf, ma ulun bala, minta maaf lah ulun aja. Asal minta duit 100.000 aja. Ayo, nah, nah, apa handak ikam ja. Bangga ulun saja, anak kada suah mama ulun dicium anak ulun. Nah, itu nang pemulaan dulu nang disadarakan tuh mamanya dulu, abahnya dulu. Kaya itu ada ini kadang-kadang tuh. Kada apa-apa jua nya, kada durhaka jua ini, mun salah, mun salah ajar. Mun nyata salah hantam jua, kada usah kawan guru, kawan siapa, kawan siapa kah. Manusia jua inya tuh jar. Nah, mudahan kaka itu tuh misalnya. Aku pang ja kada apa-apa ha. Kada ada kana apa-apa. Nah, nang kaya itu tuh misalnya tuh. Nah, salah didik itu, jar sudah salah didik. Ya kan, jadi kita bagus banar lawan orang tua tuh sudah. Tinggal kita ilmu agamanya dibuati. Ilmunya tuh nah dibuati, mesti paling kada saulah TK barang badahulu atau saulah napa kah nang ada pelajaran agamanya, nang ada pelajaran hormat wan orang tuha, hormat lawan orang tua tuh harus ada itu. Apabila kada dilajari itu ya nang anu tuh napa ngarannya, duit di anu, motor dijualnya, rumah dijualnya, umanya kada baduit lagi, umanya batinda aja lagi guring, kenapa? Dijuali barataan harta sudah. Nah, durhaka orangnya. Nah, jadi kada bakal kita mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun handak kita disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sayangi, jar Nabi, nang urang nang ada di bumi. Maka ulama menyebutkan bukan hanya manusia aja, tapi napa haja nang di bumi ini makhluk hidup disayangi. Ya minimal kita kada kawa menyayangi binatang, misalnya menyayangi anu tumbuh-tumbuhan, manusianya barang disayangi, manusianya barang siapakah, siapakah. Ya, kalau ada orang gila berjalan misalnya, lalu badahulu tuh lagi di rumah Ustaz Azhar nih bahari tuh, orang gila ada. Jadi jar bini, "Kacingi lawang orang gila," jar. "Kacingi lawang orang gila." Nah, kalau mau apa-apa kaya Allah. Orang gila nih. Mbah tuh di situ tuh ada dulu anu pepaya, kayaknya piannya pepaya ini gugur anu nih, buruk no aja makan, makan. Maju kesiannya nih, kesiannya nih. Ya ambilakan pang nasi iwak napa kah? Pian lah maunjuk lah jar. Habis nasi lan tulang-tulangnya dikucupnya. Nah, jaku mudah-mudahan nih, ya Allah manolongi inya nih, ini manusia jua nih. Mudah-mudahan nah kita tuh ketika kita parlu kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala cepat ditolongi Allah Ta'ala jua. Kenapa ya? Karena jar Nabi kita, orang nang handak mendapat kasih sayang itu sayangi dulu orang nang ada di, bukan hanya manusia saja, tapi binatang kah, apakah, apakah, macam-macam. Ini bisi kucing tingkak betisnya keempatnya. Gara-gara iwak kepalanya aja berabut lawan ampun rumah. Lawan bamban mamukul, pok, pok, pok aja. Tingkaknya aja. Nah, udah, bari aja tulangnya nih dikucup-kucup, langis tulang. Mah aja kucing aku kada ditinggali lagi, baunya kadada, langis. Bakarik misalnya, apa malar banar itu gini. Tuh kada mendapat kasih sayang Tuhan. Kaina sambungannya kisah orang nang panyayang, berkat orang menyayangi, insya Allah di minggu akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat. Selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita, seandainya juga kita habis umur, tapi mudah-mudahan panjang umur barataan. Seandainya habis juga, mudah-mudahan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bila ada hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Istawu sufufakum, bayang Isra.